Pasahat hami ma, ima na dipasahat adat parmompoon tu hulahula nami, simatua nami raja Napitu. Jadi, na mangkaholongi hami, pinompar ni Amang Hutagaol dohot angka keluargana. Nang sude na di luar an. Ya, betul. Na ubi-bisa. Mauliate ma di hamu sude. Alai jumolo ma mauliate di Tuhanta. Di bagasan tingki on, ro do hami hulahula ni ibotongkon, hulahula ni laengkon, mamboan saputangan. Parhitean nami ma on mangapusi ilu sian mata. Parlaho ni ibotongkon. Saputangan do goar ni on. Sude lungun rohanta, laengku, Amang Hutagaol. Nunga moru hape iboto. Nunga moru namboru ni angka anakkon sude. Alai Tuhanta do na umbotosa. Songon na hudok nantoari, laengkon do na marsahit-sahit na huboto. Hape on do parjolo laho ibotongkon. Jalan Tuhan lain dengan jalan manusia. Alani i amang, na bodari pangidoan do nang di tangiang mangan, nang di hatangku dison. Na parjolo sahali parsirangan do ibotongkon sian portibi on. Ulahon hamu dame. Nunga hubereng uanggabe hamu, nunga hubereng amamora hamu, nunga hubereng roha sangapon. Alai ikatlah dengan damai hati itu. Biar bisa sada pandohan. Age, sada pandohan. Unang idok sada hududuk, sada hutuduan. Ai lungun parsatongkinan do. Las roha saleleng-lelengna, leon ni Tuhan i. Molo lam jenek hita tu ibana, songon na nidok i. Alani i, ditambai anakku pe on. Pangidoanku ma on tu Tuhanta. Alai manang dia pe na naeng sipasahaton ni Tuhan i tu hamu sian pangidoanki, jalo hamu denggan. Age. Ndang adong utang ni Tuhan i tu hita. Utangta do adong tu ibana. Nunga ditobus dosanta. Nunga malua hita sian dosa i. Malua ibotongkon sian dosa i. Age. Manang aha pe na masa. Tangiangku na bodari hudok do. Dipangido hami unang asa denggan pardalanan ni ulaon on. Alai dia ma lomo ni roham Tuhan na naeng pasahatonmu. Rade do manjalo, rade do hami. Unang pangido tu Tuhan i martunggu ho, unang. Alai pangido tu Tuhan i, dia pe pasahatonna, las roham. Mauliate ma, ditambai anakku ma tong. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu raja ni amangboru nami, di parnangkok ni mata ni ari on, di patupa hamu adat parmompoon. On ma tangiang nami tu Amanta na martua Debata, mompa ma angka na uli, mompa ma angka na denggan. Tu hamu saluhutna amangboru nami nang na maranggi, nang songon i di angka pinompar ni namboru nami sisorot na dua. Sada nai na sidohonon nami tu hamu angka bere nami, boru nami, iboto nami. Tarlumobi di amangboru. Tapaborhat ma namboru on di bagasan na serep ni roha. Asa panjambar ibana di surgo hasonangan i na pinatupa ni Tuhanta. Unang be adong be di hita na di bagasan na tarelu-elu. Nga saur matua be namboru on. Nga singkop be sude angka ianakhonna. Alai adong tutu sipingkironna na saleleng on. Di bere nami sian Kuda ndang marurat tu toru, marboru tu ginjang, mardangka tu siang tu hambirang. Tangiang nami ma sian hulahula marga nami. Sian dia tu joloan ni ari on di pudian ni namboru sisaur matua on. Dapot di bere nami marga boru nami. Basabasa ni Tuhanta marhitehite di angka parpinompar. Dison huboan hami do ulos herba. Ulos na ganjang sitorop rambu. Goarna ma on ulos saput. Manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu hamu saluhutna. Pinompar ni namboru sisaur matua on, Nata pe na tu dagingna burung hupasahat hami. I parhitean do i tangiang. I ma adat ni Batak i. I ma malo ni ompunta na parjolo patupahon angka adat sisongon on. Di salean i jangkon hamu ma i di bagasan las ni roha dohot di bagasan serep ni roha, di angka na uli angka na denggan, di adat parmompoon dohot di angka ulos saput na pinasahat nami tu namboru on. Manaputi na uli na denggan ma di hamu angka pinomparna. Jadi on pe di namboru, ndang na mangkatai be iba tu angka na mate. Alai marhite-hite sahalak. Adong do hata ni na matua na mandok, asa napuran tano-tano ma na mangalili tu bona ni pinasa. Ianggo daging namboru on do mulak tu tano. Ianggo hosana mulak ma tu nampunasa, i ma na manompa hita jolma. Di siala ni i, rade ma namboru, dijalo Debata di lambungna di surgo hasonangan i, ai managam do hita sogot di harorona di tingkina di hita. Tong do ingkon songon on hita, asa pajumpang muse hita di surgo hasonangan i, i ma na pinarade ni Tuhanta. Di siala ni i namboru, sahalam ma na mambege on. Selamat jalan ma di namboru. Tinggal ma hami saluhutna, ala ni haroro ni roham. Dison ulos saput, manaputi na uli na denggan ma tu angka pinomparmu. Borhat ma ho di bagasan na torang na dapothon Tuhanta. Dison i ma di hamu sude angka pinomparna, marhite-hite di angka poda ni natua-tua, dohonon nai ma songon pandohan ni natua-tua na parjolo i, asa bona ni uli ma di dolok Sitapon. Di pudian ni namboru on, martamba-tamba ma di hamu angka na uli dohot di angka pangomoan. Asa i martamba tua parlinggoman ni dengke na mokmok, Debata ma tong silehon tua. Horas ma hita saluhutna di parorot. Sahat ma solu sahat, di dolok tu bontean ni Tigaras dohot di rondang ni bulan. Nunga sahat taulahon adat parmompoon, jala hupasahat hami songon adat parpudi tu namboru on, i ma ulos saput. Asa manaputi na uli na denggan, sahat hita luhut na leleng mangolu, hipas jala horas tongtong ma hita diramoti Tuhan. Songon i ma sian hami, hula-hula marga Napitu, mauliate ma. Pasahat hami ma tu tulang nami Raja Simanjuntak. Ya, marga Simanjuntak. Mauliate ma. Parjolo tadok ma tu Debata. Na boi hita palang di punakon ni matanian on marpungu di bagas pala di partingkian on lae. Di adat siala roha i, apa, parmotin ni botongku, Ompu Sinarso, pasahaton hami ma lae, i ma ulos saput tu laengku. Jadi, apa, Tuhanku, yes, abang ni lae, manjalo ulos saput, ano. Iya, kiri kanan jo hamu da, Amang da. Kiri kanan ma jo hamu, kiri kanan. Kiri kanan ma jo hamu. Agak, agak dari dia. Tok, tiup hamu ulos i. Tiup hamu jo satongkin da. Tiup. Tiup jo ulos i. Iya. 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 Oke, sabar. Yuk. Oke. Sip. Songon i ma, apala di ari na uli, di bulan na denggan on, di parnari-ari, nunga be sahat i ma ulos sampe tua. I do torang ni ompunta di jolo-jolo tubu i, molo dung marujung sada na tua-tua, sian tonga ni bagas, ro ma i ma hula-hula pasahathon saput, jala haroro nami i ma pasahathon ulos saput, ulos sampe tua, tu babaran ni laengku. Lae pe laengku, asi ma roha ni Tuhanta margogo ma hamu. Tu hamu saluhut pomparanna dohonon nami do. Binahen na hutoras, binahen di tiang ni sopo di balian, manang ise na burju marnatoras, dapotan parsaulian. I do dohonon nami, pinta nami tu Amanta Martua Debata. Lumobi ma di laengku di bagasan tingki on, anggiat ma nang dipargogoi laengku, laho manasosoi dohot mangalehon angka tapasu tu saluhut pomparanmu. Tong, andorang lupa pe patogu-togu lombu, andorang titi patogu-togu horbo, nunga be tangkas ho nang saur matua. Pangidoan tu Tuhanta i, lam ganjang umurmu, torop ma pinomparmu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Antong sahat ma solu, di lombu tu bontean. Nunga sahat be ulos sampe tua hupasahat hami tu hamuna laengku. Sahat ma hita jumaro panggabean, jumaro parhorasan. Mauliate ma. Mauliate. Hata sian hami hulahula, tulang Simanjuntak dohot bona, tulang Simanjuntak dohot bona ni ari Simanjuntak. Mauliate.